Minisitiri w'ubuzima muri Sudani Haitham Mohamed Ibrahim yatangaje ko icyorezo cya kolera kimaze guhitana abantu 28 naho abagera hafi kuri 600 banduye kuva mu kwezi kwa karindwi kandi uburyo bwo kubitaho bukomeje kuba ingume. Aha muri Sudani kandi amakamyo abarirwa muri mirongo yanyuze ku mupaka Sudani ihana na Chad yikoreye imfashanyo itangwa n'imiryango y'ubutabazi muri Darfur ahakomeje kurangwa n'ikibazo cy'inzara y'urudaca. Uduce turi hafi y'umurwa mukuru wa Niger twatewe n'imyuzure yatumye imihanda yuzura amazi, ibyatumye umurwa mukuru ugaragara nk'uri kure y'utundi duce tw'igihugu. Abaturage batewe ubwoba nuko ibi bishobora kurushaho kuba bibi. Abapolisi 5 bo muri Kenya bagejejwe imbere y'urukiko. Aba bakekwaho gufasha gutoroka umugabo w'umwicanyi ruharwa n'abandi 12 bari bafunganywe muri kasho ya polisi i Nairobi. Urwego rushinzwe gutegura ibisasu muri Somalia rwashoboye guhangana n'ingaruka zibishobora gutegwa mu butaka cyangwa mu modoka muri imyaka 30 ishize igihugu kiri mu ntambara.